Учуутал диэн оҕоҕо бэйэтинэн холобур буолар киһи буолуохтаах диэн. Барыны барытын сатыахтаах учуутал. Холобур миигин киһи быһыытынан учуутал буолбутум наһаа күүскэ сайыннарбыта. Учуутал хаһан баҕарар эдэр. Кини оҕолору кытта тэҥҥэ сылдьар. Ол иһин хайдах да били сааһырбыккын, эйигин саас ылбыт диэн олох чувство киирбэт. Ол онтукатынан үчүгэй дии саныыбын уонна махталлаах идэ дии саныыбын. Киниэхэ үөрэппит оҕолоро махтаналлар дии саныыбын. Онтуката эмиэ холобура киһиэхэ сааһыран олорон санаатаххына наһаа үчүгэй. Учууталлары наһаа дьээбэлиир этибит урукку оҕолор. Биһи кылааспыт оҕолоро уолаттар особенно дьээбэлииллэр этэ. Учууталга олорон истэҕинэ олоппоһун ылбыт диэн. Учуутал киирэригэр били туох плакат тугар игин дьааһыкка киирэн сахан хаалбыт диэн. Сорох түгэннэргэ наһаа күүскэ салайааччыбын хэп. Уонна биирдэ урокка киирбитим. 11 ааларга өйдүүбүн. Оҕолор 5 мүнүүтэ утуйан ылыахха диэбитим, һэ? Бүтэһик урок этэ, алтыс урок. Уонна бары утуйан хаалбыт. Кылааһынан. Онон наһаа сынньанан үөрэн-көтөн туруппут, онно оҕолор билиҥҥээҥи диэри саныыллар ол түгэни. Самое главное, били олоҕо кытта тэҥҥэ баран иһин диэн этиэхпин баҕарабын. Билиҥҥи оҕо уйулҕатын учуоттаан, оҕолору кытта били тэҥ курдук балаһыанньаҕа тутан кинилэргэ эрэли, итэҕэли биэрэн доҕордуу курдук үлэлиэхтэрин баҕарабын. Ол кэм тухары киһи наһаа күүскэ сайдыан сөп оскуолаҕа киирдэҕинэ бары өттүнэн һэ. Ол ирэх буолар сир оскуола буолар дии саныыбын. Тоҕо диэтэр кылааска түөрт оҕо баар буоллаҕына эн түөрт араас өрүтүнэн сайдаҕын иһин биир. Хас биирдии оҕону кытта үлэлээргин буллаа дии. Бу орто дойдуга саамай ыраас оҕо буолар. Ону саамай ыраас дьону кытта үлэлиир оттон дьол буллаа дии.